Samuel lekhabu masa bung 1 chang 1, Samuel hung pen. Ephraim miho thinglhanga gamsunga Ramathaim Zophim khoa mi khat ana chengin, ama chu Ephraim mi Zuph chapa, Tohu chapa, Elihu chapa, chule Jeroham chapa ahin, amin Elkanah akiti. Elkanah hin ji ni akopin, ajinu khat chu amin Hannah ahin, khat johnu min chu Peninnah ahi. Peninnah akitinu hin cha ahing nan, Hannah vang chun cha hing louvin aching tai. Elkanah kitipa hi achenna khopia konin kum seh le seh, Shiloh khopia chun Pakai henga kilhaina gantha bol din le chibai buh din ache tou jin ahi. Shiloh a hi Eli chapate ni, Hophni le Phinehas chu Pakai thempu a pang ahi lhon e. Aki lhon e. Elkanah akitipa chu kilhaina gantha abol ni ni le asa chu ajinu Peninnah le Peninnah akitinu chapate chengse toh, achanu toh sachen ahoppeh jin, ahoppeh dimdim jin ahi. Ahin Hannah chu alungset lheh jing vangin Pakai in anaobu asenpeh a, aching jeh chun sachan chan khat seh seh bou ape jin ahi. Chuma le agolnun jong Hannah chu Pakai in anaobu asenpeh a, aching jeh a, alunghan han na dingin amel sesen aphin lunghang jin ahi. Akum sim seh le hiti chun ana um jin, Peninnah akitinu hi Pakai hoina ache tou tih tih Hannah chu aphin lunghang bep ji. Aphin lunghang bep ji. Hijeh chun Hannah jong akap jah jingin, an ne louvin aum lo tai. Hichun ajipa Elkanah jong chun ajah a, Hannah, ibola kap kap jing nahi a, jongle ipi dinga an ne louva um a nahi, ipi dinga hibang tah a hi lungnom mo mo a na um jing hitam? Chapa 10 nahin sanga jong kei hi thupi jo kahi lou ham, ati. Hilou chun an aneh a tui adon soh phat in Hannah jong akipat doh pai pai tai. Hichea hin Eli thempupan jong Pakai houin a kotpia komphung koma touna chung chun ana touve. Ahin Hannah chu alhase behseh jingin Pakai henga ataovin lainat tah in akap jingin ahi. Hichea hin Hannah hin kitepna khat aneiyin, Vo thanei pen tah Pakai, nasohnu lainatna hi hin ve teitei in lang neihin geldoh teitei in. Hitichun nasohnu hi neisumil lou jenin nangma chapa khat neihinsah popo uva ahile keiman ama chu ahinkho lhum keiya asam votol lou hilin koiyin ting Pakai henga katudoh jing ding ahi, ati. Pakai angsunga Hannah atao tao jing pet chun Eli thempupan amanu nephu chaloh chu aven ahile Hannah chun alungthim sunga thu nasatah a asei ahin, anephu teni maimai akilingin, akilingin chatnan athusei gin akijah doh deh poi. Hijeh chun Elin jong Hannah chu numei jukham danin angaito tan ahi. Eli in Hannah jah a aseiyin, iti chanpi hi itia hi jukham a na um jing ding ham? Najukhampi chu pailhan lang hung chingdoh tan, ati. Ahinla Hannah chun adonbut in asei tai, Ahipoi kapu, kei hi numei genthei chungnung kahi bouve, keiman ju kadon pon, kadon kha pon, khamna thei lom jong kadon poi. Pakai angsunga hi kahinkho pumpia thusei joh kahi, nasohnu hi numei chavei in gel hih hel in, ajeh chu hiti chanpi hi kahesoh kagentheina jeh a thusei jinga um joh kahi bouve, ati. Chuphat in Elin jong adonbut in asei tai, Chuti ahile lungmong in chetan, Israel Pathen in nahenga anathum chan chu napeh ding ahitai, atipeh e. Hannah jong chun asohnu hi nangma mitmun jong hamphatna neichansah teitei in atipai e. Chutah chun Hannah jong achedoh in, an anen, amisu jon, amaisu jong alhaisel jing tan ahi. Amaho jingpi tah in ajing thouvin Pakai angsunga chibai abuh jou phat uvin Ramah khoa a in lam uva ahung kile kit tauve. Chuin Elkanah chu ajinu Hannah akitimat pin ahile, Pakaiyin jong amanu chu ahin geldoh tai. Hijeh chun Hannah kitinun jong phat chan nao ahin vop tan, chapa khat ahingin, chule amin jong Samuel akisah e. Ijeh inem itile Hannah hin ana seiyin, ken ama hi Pakai henga katumdoh sa ahi, ati. Phat khat in Elkanah kiti mipa chule ama insung mite aboncha kum seh a kilhaina gantha thilto atohdoh ding le akitepna thilpeh peh ding, Pakai henga hitiho bol dinga ache tou tauve. Hichea hin Hannah kitinu hi ache tapoi. Ijeh inem itile amanu hin ajipa jah a aseiyin, naosen hi hung akikhan letdoh dom tengle, ken ama hi hin pui touving ting, amatah Pakai angsunga kilahlut thei a um a, hikoma chu achen den jing jing theina dingin ngaitu jonge, atin ahi. Hichun ajipan Elkanah in jong Hannah jah a aseiyin, nangma naphapen dinga nagel gel chu bol jingin, ama hi navah khang kahsen ngah inlang, Pakaiyin jong aseisa chu phutdet jo hen, atipeh. Hijeh chun Hannah jong ina aum den in achapa chu akhandoh kahsen avah jingin alen jo tai. Chuin anao chu avah khang dom phat in Hannah jong ahin puiyin kum 3 lhingsa bongchal khat akaiyin, changbong neldisel ephah dim khat toh apon, lengpi tui pingthei khat dimset toh akidop in naosen chapang chu Shiloh khoa Pakai houna ahin puilut tai. Naosen chu chapang cha bou ahi nalaiye, mihon bongchal chu athat uvin, naosen chu Eli thempu henga ahin puilut tauve. Chujongle Hannah chun aseiyin, Vo kapu, nangma nadam jing nalaiye, kei hi, hepu khatvei hikoma nangma angsunga dinga Pakai henga ana taonu numeinu chu kahi. Hiche naosen kaneina dinga hi ana tao a kahi. Pakaiyin ama henga kathum, kataona thil hiche naosen hi eipetai. Hijeh a chu keima ama hi Pakai henga katohdoh ahitai. Ahin laisea hi hiche naosen hi Pakai dinga katohdoh sa ahitan ahi, ati. Hikom muna chu amahon Pakai chibai aboh tauve. Hannah labol. Bung 2 chang 1. Hannah ataovin anuiya la hi asai. Pakaiya kalungthim akipah tan, Pakaiya katha ahat tai. Kakamsung hin kamelmate katot chavai tai. Ipi jeh inem itile neihuhhingna kipah a kahiye. Pakai tobanga atheng dang aumpoi, nang tailou khatcha jong aumpon. Eiho Pathen banga sungpi sunga sungthei khatcha aumpoi. Kiletsah tah thu nasei kit lou hel diu, nakamsunga kona hoithona thu pot lou ding ahi. Ajeh chu Pakai hi ima jouse jasuh kei Pathen ahin. Thil kabol jouse hi aman alepto ji ahi. Galhatte thalpi chang akikhe bong soh tan. Mi thal lhom chu athahat doh tai. Oiva van an nete neh ding kilo thu tauvin. Agilkel te le ava soh tauve. Cha bei a achingin jong, cha sagin achingin jong sagi jen ahing tai. Cha tamtah hingnu jong don louvin aume. Pakaiyin mi athisa a acho jong acho hing ji ahin. Thisa acho hing ji ahin, hi. Pakaiyin mi avaichatsah thei ahin, ahao jong ahaosah thei ahi. Ama suh jong asuhnem ji a, achoi jong achoisang ji ahi. Ama le aman tahlel chu tola kona apohdoh a, vutvam lah a kona aneiloute achoisang ahi. Hitia hi amaho chu leng le lalchate toh atoukhomsah a, migun ja umtah toumun alosah ji ahi. Ijeh inem itile leiset bulpi khukom geiya Pakai ahin, hiche khukom ho chunga vannoi jong ahi, atun ahi bouve. Pakaiyin mi kitahte kholhahna a avetpi jing ding, mi kiloute vang muthima kisat lungsuh ding ahi. Ipi jeh inem itile thahatsanna mihemin gal ajo lou ding ahi. Pakai dougalte vang chu kichilgoi suh diu, Amaho douna Pakaiyin vana kona van akinemsah ding ahi. Pakaiyin leiset mong geiya thu atan ding, alengpa chu tha ape a, lengchang dia thao kinusa chu athahat abelap ding ahi, ati. Chujouvin Elkanah jong a inlam Ramah khoa achetai. Naosen Samuel vang chu Eli thempupa angsunga Pakai kin bol din apang den tan ahi.